Jotono no khulumbai kha, tei jotono no sari kaham. Hwnkhe ang tini kaisa kok twi phaimani karon hwnkhe, taklaini election o ADC vote o Tipra Motha da paino, BJP da paino, please ano comment khai sadi. Hwnkhe ang khai to kaisa no support khlaio, abo ang tabuk saya. Abono ang ageo bo sajak, ang sabono support khlai. Hwnkhe ang khai 100% obono painai hinwi sao, hwnkhe please guys, norok bo ano kisa comment khai sadi. BJP de paino na chini Tipra Motha de paino, ano comment khai sadi. Bisi, bisi ba comment o support bisi bangjak, omono painai 100%. Hwnkhe je bubagrano hamjaknai rok, borok ano comment khlainai. Hwnkhe je BJP no hamjaknai rok bo, borok bo comment khlainai. Hwnkhe sabo bisi hamjak chini Tripura Mothano, chini bubagrano, sabo bisi hamjak ano comment khai sadi. Hwnkhe taklaini election, ADC vote o onek mane dor kwlwi laijak, jotono dor kwlwi laijak, vote ni bagwi, election ni bagwi, hwnkhe 12 tarikh o election, hwnkhe lekhamani hwnkhe 17 tarikh o, hwnkhe bisiya lologino saiman thangnai, sa pai sa paiya, hwnkhe belai kheno je alada alada party khainai rok hwnkhe to bwkha dojak wng tongbai khena, mane para paina bo paiya hai hwnwi ba. Hwnkhe amoni bagwi sana muchungo, please, please, chini bubagrano support khlai di 100% no. Hwnkhe chwng to ha mana nango hai da na, chwng hani bagwi se bwswk juda khlai tongna, hwnkhe chwng jeskhe mano ha nango. Hwnkhe chwng, ang khe to April o thangnai nogo, ang 6 bosorni pore se ang vote rina naio. Hwnkhe mane 6 bosor wngkha ta ang vote riya. Hwnkhe taklai ang first time, first rinai ang vote. Hwnkhe bo jaga rinai abo ta ang saimaya. Atirok, atirok saka hwnkhe tamo haiya diba na? Je hamjakmani borok, mane je ang hamjakmani o jaga no ang bo vote rina. Hwnkhe taklani ADC vote ang 100% ma risinai, hwnkhe belai kheno khusi wngjak ang. Tangni 6 bosorni pore se ma ri wngkhe na. Hwnkhe, guys, norok ano comment khaina ta pokdi. Taklaini election ADC vote o chini Tipra Motha da paino na BJP da paino na Congress da paino na CPM da paino. Hwnkhe baksa baksa hwnkhe tano cholijak tongkha na, bwtwi kok sa hinwi, mane ang omo tino ma sao chini election ni twino ta, mane ADC vote ni bagwi ma sao, chini ADC to chini edi ba na, hwnkhe abono taklaini bosoro jeskhe phano 100% chwng tamo khaina nang, painani nango hai da na. Mane keboni kebo ta walai lai di je Ishwar upor, upor wala rok je bagmani je borok nakhlaimani hai da na. Abo chini hato boya. Hwnkhe aboni bagwino taklaini vote tongkha ang belai kheno happy wngjak. Ang khe jeskhe phano rina nango guys. Hwnkhe je hamjaknai norok sabono hamjak, bo party no hamjak, please subscribe khaina, oh, sorry, comment khaina ta pokdi, tei bubagrano je hamjaknai rok subscribe khaina ta pokdi, hwnkhe tei share khaina bo ta pokdi, hwnkhe video no soya sak nai tongdi norok, hwnkhe norok video no soya sak nai tongma bagwi ang belai kheno hambai, hwnkhe taklaini vote ni bagwi jotono excited wngjak, hwnkhe ani video o tini bagwi mwswk wngnai, hwnkhe jotono no khulumkha.